Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manolovers, alhamdulillah kita masih bisa berjumpa kembali dengan channel kesayangan kita bersama, Pokoke Mano, channel spesial yang membahas tentang dunia perburungan dan juga semua jenis unggas. Dulur penghobi ayam seluruh Nusantara, tahu tidak betapa sedihnya jika ayam kesayangan kita mengalami sakit yang tidak kunjung sembuh, seperti pilek, ngorok, berlendir, batuk-batuk, mata berair, dan terlihat lemas serta tidak mau makan sama sekali. Meskipun berbagai cara sudah dilakukan dan berbagai macam obat yang dibeli dari toko juga tidak memberikan perubahan yang signifikan. Maka dari itu, kali ini saya akan memberikan sedikit pengalaman saya dalam mengobati ayam yang sakit tersebut dengan racikan obat tradisional yang sudah sering saya gunakan, dan alhamdulillah hasilnya sangat memuaskan. Tetapi sebelum itu, jangan lupa like, subscribe, dan klik tanda lonceng supaya kalian tidak ketinggalan informasi terbaru dari channel kami ini. Dulur penghobi ayam seluruh Nusantara, ada beberapa kemungkinan jika ayam mengalami pilek, ngorok, berlendir, mata berair, lemas, dan tidak nafsu makan. Bisa saja itu terkena penyakit pernafasan kronis atau yang biasa disebut juga dengan CRD. Atau mungkin juga terkena penyakit koriza atau biasanya kita menyebutnya dengan snot. Gejala kedua penyakit ini hampir sama, yakni sama-sama menyerang pernafasan. Jika snot menyerang dengan lebih cepat dan biasanya jika tidak diobati atau kadang sudah diobati pun tapi malah bertambah parah, maka dalam waktu tidak sampai 1 minggu dia akan mati. Sedangkan ayam yang terkena CRD biasanya bisa bertahan lebih lama sampai berminggu-minggu. Kadang sembuh, kadang balik lagi, kadang sembuh lagi, kadang juga balik lagi. Biasanya ayam yang terkena CRD ini akan mati karena tidak nafsu makan dan berat badan semakin menurun, sehingga ayam akan lemas, dan akhirnya akan mati juga. Kedua penyakit ini sama-sama menular, baik melalui debu, wadah pakan dan wadah minum, kandang yang kotor, fases atau berak, dan kontak fisik antar ayam secara langsung. Untuk menanggulangi hal ini, tentu saja kita harus menjaga kebersihan, menyemprot kandang dengan disinfektan, dan mengevakuasi ayam yang sakit untuk dikarantina, dijauhkan dari ayam yang sehat. Dan tentu saja yang paling penting, kita berikan racikan obat tradisional secara rutin dengan penuh kesabaran sampai ayam yang sakit tersebut benar-benar pulih dan kita nyatakan sembuh total. Obat tradisional ini tentu saja lebih aman untuk ginjal dan daya tahan tubuh ayam. Sedangkan obat pabrikan yang kita beli dari toko biasanya mengandung bahan kimia yang tidak baik untuk pemakaian jangka panjang. Belum juga jika dosis yang kita berikan terlalu banyak dapat mengakibatkan kerusakan organ hati dan sistem imun yang justru semakin menurun dan akhirnya malah mempercepat kematian. So, berikut bahan-bahan yang perlu disiapkan untuk membuat racikan obat tradisional yang tentunya mudah kita dapatkan. Iya, langsung saja yang pertama kita siapkan bawang putih, kemudian kita siapkan kunyit, lalu kita siapkan jahe, dan kemudian kita siapkan
gula merah. Kemudian kita siapkan lagi daun kelor. Daun kelor ini sangat berkhasiat ya. Dan yang terakhir kita siapkan jeruk nipis.